Kab mob sib kis kev nkauj nraug yog ib yam kab mob uas nws mob raug rau leej twg lawm, yog yus kho tsis zoo yeej nyob tsis qab pw tsis tsaug. Hnub no kuv Vaj Xeem Haj yuav los tham txog ntawm ib hauv kuab dej kuab tshuaj uas kho rau hom mob sib kis, tsis hais noom nais thab noom nais thias los yog tias hom kaij syphilis kas cees kis li vas. Nws yuav muaj a kas rau thaum koj muaj ci cab kas muaj phej xam phas pw ua ke ntawm lub txaj chaw, yuav muaj a kas ua rau koj hnov nqaij laim laim chua chua leej, hnov mob qaib nkag nkag, kub xib tes xib taws, los yog tias hnov li qaib thom ib teg ib teg. Tsis tas li ntawd, nyob rau hauv koj qhov chaw mos nws yuav tawm pob xoo pob, los yog muaj nqaij hlav tawm kua paug ntshiab kua paug nrog, kub kub ntxais ntxais. Tsis tas li ntawd yuav ua rau kub raws yus lub cev, thiab yuav ua rau koj qhov ncauj los yog tias caj pas tawm pob. Yog tias tam sim no tus niam tus txiv tab tom muaj teeb meem txhob ua siab deb, Messenger los yog tias hu rau kuv tau.